Singx Nzung Sou 32 zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Singx Nzung Sou 32 zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv duqv Ziouv guangc zuiz, duqv zien orn-lorqc. Mbuo nyei maengc haaix dauh oix maaih orn-lorqc nyei? Oix maaih orn-lorqc nyei mienh orqc, duqv Ziouv guangc ninh mbuo zuiz nyei mienh. Singx Nzung Sou 32 zaang da'yietv yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, naaiv Ndaawitv Hungh Diex fiev daaih benx nzung orqc. Liuz nor mbuo baaux nyei nzung naaic qiex mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, mv baac ninh nyei waac hnangv nor gorngv. Singx Nzung Sou mbuo buatc taux orqc, 32 zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Haaix dauh zoux dorngc zuiz mv baac duqv Tin-Hungh guangc nqoi, se duqv ninh nyei zuiz sortv guangc, wuov dauh maaih orn-lorqc. Ziouv funx maiv maaih zuiz nyei mienh, se ganh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc nduov mienh, wuov dauh maaih orn-lorqc. Yie nyienz jienv maiv nyiemc yie nyei zuiz wuov zanc, yie nyei sin hei jienv njiec, weic zuqc yie ziangh hnoi njunh jienv yiem. Meih nyei buoz ziangh hnoi ziangh muonz ngatv jienv yie. Yie nyei qaqv ziouc zitc nzengc hnangv nqaai gorng yuoqv nyei ziangh hoc nor. Yie ziouc nyiemc yie nyei zuiz bun meih aqv. Yie maiv bingx yie zoux dorngc nyei sic. Se gorngv yie oix dorng jienv Ziouv nyiemc yie zoux dorngc nyei sic, meih ziouc guangc nqoi yie zoux dorngc nyei zuiz. Tov bun gan longx meih wuov deix mienh dorng jienv meih daux gaux, doix zuqc buangh kuonx naanc nyei ziangh hoc hnangv wuom yiemx wuov zanc ziouc yiemx maiv taux ninh wuov. Meih zoux yie bingx nyei dorngx. Meih beu jienv yie leih ndutv kouv naanc. Meih bun weih gormx yie nyei mienh baaux njoux en nyei nzung. Yie oix njaaux meih, bun meih hiuv duqv horpc zuqc yangh nyei jauv. Yie oix bungx m'zing mangc jienv tengx meih caangh laangh. Maiv dungx zoux hnangv maiv hiuv haaix nyungc nyei lorh maaz. Oix zuqc longc hieqv faapv jienv nzuih, ndoh jienv hlaang, ninh cingx daaih mbuoqc meih gunv. Orqv mienh zuqc siouc kouv camv, mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv oix duqv Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv goux jienv ninh. Meih mbuo kuv mienh aah! Oix zuqc kaux Ziouv njien-youh orn-lorqc. Meih mbuo hnyouv zingx nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc mbui. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh maaih orn-lorqc weic duqv Ziouv guangc yie mbuo zuiz, weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc, fioux nzengc yie mbuo nyei zuiz, Zaangc Diex. Duqv ninh bungx nqoi yie mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei loh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo hoqc taux hnangv nor gamh nziex meih, bun yie mbuo gamh nziex meih gauh camv jiex yie mbuo gamh nziex baengc nyei jauv, bun yie mbuo gamh nziex meih gauh camv jiex yie mbuo gamh nziex hungh jaa jien fouv nyei jauv, bun yie mbuo gamh nziex gorx meih, taaih meih, liuz buatc meih zoux Tin-Hungh gunv yie mbuo nyei maengc, liuz bun yie mbuo buatc nyungc-nyungc sic cuotv daaih gengh benx faix-fiuv nyei sic. Yie mbuo mangc taux yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen caamx baav hnangv. Yietc liuz nyei dorngx se yie wuov tin-dorngh. Weic naaiv njaaux yie mbuo hnangv nor mbenc yie mbuo nyei maengc daaih ziangh yiem naaiv seix zaangc dongh maaih zengc nyei ziangh hoc, maaih njiec nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih ziangh daaih weic Ziouv, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, mouz laanh mienh Ziouv dingc ziangx, maaih norm ziangh hoc zuqc nzuonx seix. Weic naaiv mv gunv weic haaix diuc yie mbuo nzuonx seix, weic naaiv njaaux taux yie mbuo gorngv hnoi-hnoi yie mbuo maaih nyei ziangh hoc gengh jienv haic, jaaix haic nyei ziangh hoc, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei ziangh hoc longc duqv horpc ziangh hoc daaih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv ken jiu-baang mienh muoz nzuonx daaih, bun ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv, mv daaih gorngv longc ninh mbuo nzuih, longc ninh mbuo nyei ziangh hoc, longc ninh mbuo nyei ziangh maengc, longc ninh mbuo zingh ginx, longc ninh mbuo zinh zoih daaih fu-sux meih, buoqc zaangc meih. Mv baac laengz zingh meih nyei en-zingh, meih beu jienv ninh mbuo mouz laanh mienh sin zaangc wangc siangx haengh wangc nyei, bun ninh mbuo haih duqv nzuonx naaiv daaih buoqc zaangc. Yaac maaih ziex dauh ninh mbuo sin zaangc mv wangc siangx, maaih ziex nyungc weic ziex nyungc nyei. Maaih deix maaih sin, maaih deix maaih hnyouv, maaih deix lingh wuonh mv wangc siangx nyei mienh mv duqv buoqc zaangc. Zaangc Diex, weic naaiv Zaangc Diex ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv, mv gunv ninh yiem haaix, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv Ziouv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Zaangc Diex, mv baac jienv nyei bun yie mbuo biux mengh gorngv yie mbuo qiemx zuqc Ziouv, yie mbuo tov Ziouv, Zaangc Diex, bun cing gorngv yie mbuo bangc kaux Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh daaih bun yie mbuo haiz Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac orn taux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo gengh maaih zien orn-lorqc yiem Yesu Giduc. Maiv gunv lungh ndiev maaih haaix nyungc goiv yienc, mv gunv lungh ndiev maaih haaix nyungc faanv fei lunc, mv gunv lungh ndiev maaih haaix nyungc jien fouv yienc, Yie mbuo nyei Zaangc Diex zueiz jienv wuov weic, hlang jiex nyei weic, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, ninh corc gunv jienv yie mbuo nyei Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie gorngv nyei waac bun yie mv pienx yaac mv pien, bun yie haih porv Ziouv nyei waac mengh nyei, bun Ziouv nyei mienh haih haiz taux. Mv gunv ninh mbuo yiem haaix, Zaangc Diex, ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo duqv Ziouv nyei waac orn ninh mbuo hnyouv. Kungx nduqc nyungc Ziouv nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Kungx Ziouv nyei waac haih orn ninh mbuo nyei hnyouv, haih nunc ninh mbuo nyei hnyouv, haih nuqv taux ninh mbuo nyei hnyouv, haih yienc ninh mbuo nyei hnyouv, haih zorc ninh mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baulo ninh yiem wuov Lomaa Sou oc, da'feix zaang da'luoqc yiemc taux da'betv yiemc. Baulo yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv taux Ndaawitv Hungh gorngv nyei oc. Baulo longc Ndaawitv Hungh nyei zingh ginx oc, zoux nyungc zeiv gorngv taux gorngv duqv njoux Tin-Hungh naaic, duqv njoux nyei mienh naaic weic Tin-Hungh nyei en. Duqv njoux nyei mienh naaic maaih orn-lorqc. Mv gunv yiem Loz-Ngaengc Waac, yiem Siang-Ngaengc Waac naaic, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh en. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Ndaawitv yaac fih hnangv nyei gorngv, maiv kaux ganh zoux nyei sic, mv baac kaux sienx Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo nyungc mienh maaih njien-youh aqv. Ndaawitv gorngv oc, haaix dauh zoux dorngc zuiz mv baac duqv Tin-Hungh guangc nqoi ninh baamz nyei zuiz oc, mv baac Tin-Hungh guangc nqoi ninh baamz zuiz, wuov dauh maaih orn-lorqc. Naaiv mbuo buatc lorqc, yiem Siang-Ngaengc Waac, Baulo oc gorngv taux Ndaawitv Hungh nyei zingh ginx, dorh jangx mbuo doqc yiem wuov Singx Nzung Sou 32 zaang. Baulo, mbuo buatc taux ninh dorh Ndaawitv Hungh fiev nyei yiem Singx Nzung Sou daaih gorngv taux ninh gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh en, duqv njoux nyei mienh gengh maaih orn-lorqc. Yiem Singx Nzung Sou 32 zaang caux Singx Nzung Sou 51 zaang, mv deix i zaang Ging-Sou naaiv benx nyiemc zuiz nyei nzung oc. Yiem naaiv Singx Nzung Sou mbuo jangx jienv, Singx Nzung Sou naaic benx fiev daaih baaux nyei nzung. Mv baac yietc diuh nzung naaic maaih nyungc eix leiz oc. Mv baac mv deix i diuh nzung naaiv lengc jeiv nyei benx nyiemc zuiz nyei nzung. Dongh Ndaawitv Hungh diex oc, ninh hienx liuz U^li^yaa nyei auv, Mbetc^si^mbaa oc, liuz ninh nduov U^li^yaa mingh daix liuz, mbuo buatc taux liuz ninh bingx jienv ninh zoux nyei zuiz, ninh mv nyiemc oc, liuz ninh kouv gorn ninh haih daic nyei. Weic zuqc ninh zoux liuz mv deix zuiz mv maaih haaix dauh hiuv duqv oc, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Liuz ninh kouv gorn. Sortv mbuo mangc nor, da'nyeic Saa^mu^en Sou 11 zaang mingh taux 12 zaang fiev jienv mengh nyei gorngv taux Ndaawitv zoux nyei zuiz liuz caux hnyouv ninh fiev deix Singx Nzung. Ndaawitv Hungh oc, ninh nyiemc zuiz weic zuqc Tin-Hungh paaiv ninh nyei douc waac mienh, Naa^taa^en, mingh taux nuqv ninh gorngv waac-fangx wuov oc. Gorngv waac-fangx liuz gorngv zuqc ninh ganh, ninh ganh qiex jiez ninh ganh oc. Liuz mbuo buatc taux nuqv zuqc ninh ganh. Liuz Ndaawitv Hungh ninh nyiemc zuiz, ninh zieqv duqv ninh zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh. Ninh nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc ninh zuiz. Duqv Tin-Hungh guangc ninh zuiz nyei mienh, ninh gorngv maaih orn-lorqc. Ninh hiuv duqv ninh mv zic duqv Tin-Hungh guangc ninh zuiz. Mv baac oc, Tin-Hungh nyei en gengh ndaauv haic bun taux ninh maengc. En mv joux waac oc, mbuo mienh nyei waac gorngv Tin-Hungh nyei en naaic, dongh Tin-Hungh bun mbuo, mbuo mv zic duqv duqv nyei. Naaiv en oc, en naaic Tin-Hungh bun mbuo, mbuo mv zic duqv duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo oc. Tin-Hungh korv-lienh joux waac naaic, Tin-Hungh maiv bun mbuo dongh mbuo zic duqv nyei. Korv-lienh joux waac naaic, Tin-Hungh mv bun mbuo dongh mbuo zic duqv nyei. En naaic Tin-Hungh bun mbuo dongh mbuo mv zic duqv nyei. Naaic hnangv nor, mengh nyei yiem Ndaawitv Hungh nyei maengc. Ndaawitv nyei Hungh nyei maengc naaic, mbuo buatc lorqc, mengh gorx buatc taux Tin-Hungh nyei en caux Tin-Hungh nyei korv-lienh. Mbuo ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc. Sortv mbuo zaah taux mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc mengh gorx taux Tin-Hungh nyei en. Ninh bun mbuo dongh mbuo mv zic duqv duqv. Mbuo zic duqv haaix nyungc oc? Mbuo mv maaih haaix dauh zic duqv mingh tin-dorngh, mv baac ninh nyei en oc, weic Yesu Giduc zoux nyei gong. Weic zuqc ninh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh bun mbuo, mbuo mv zic duqv duqv nyei. Mbuo haaix dauh oc zic duqv ndortv deic nyuoqc, mv baac Tin-Hungh bun mbuo duqv njoux. Naaiv naaic weic zuqc ninh korv-lienh mbuo. Weic naaiv mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, nyiemc zuiz duqv Ziouv guangc zuiz. Ih jaax hnoi naaiv mbuo haiz zoqc gorx, mbuo gorngv taux nyiemc zuiz jauv naaic haiz zoqc nyei oc ih zanc naaic. Weic zuqc mbuo buatc zuiz buangv nzengc lungh ndiev, zuiz buangv nzengc mbuo deic-bung. Gorngv taux nyiemc zuiz naaic zoqc nyei, douc doz mienh zungv maaih deix zungv mv douc taux naaic aqv. Douc taux hnamv nyei jauv, douc taux Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei jauv, douc taux Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo nyei jauv. Mv baac mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc nyiemc zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc zuiz, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Hnangv Singx Nzung Sou 32 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc, da'ziepc yiemc mingh taux 11 yiemc ninh gorngv, haaix dauh zoux dorngc, haaix dauh zoux dorngc zuiz mv baac duqv Tin-Hungh guangc nqoi, maaih leiz gorngv nyiemc zuiz nyei mienh. Haaix dauh nyiemc zuiz mienh se duqv ninh nyei zuiz sortv guangc. Mbuo buatc oc, sortv guangc, wuov dauh maaih orn-lorqc. Maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo bun zuiz gunv jienv mbuo. Weic zuqc mbuo zoux liuz zuiz, mbuo bingx jienv mbuo zoux nyei zuiz oc, liuz nyungc zuiz mbuo nzauh jienv mienh hiuv, liuz zuiz zanc-zanc gox jienv mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei, liuz mbuo gengh mv maaih orn-lorqc. Ziouv funx oc maiv maaih zuiz nyei mienh. Se ganh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc nduov mienh, wuov dauh maaih orn-lorqc. Maaih orn-lorqc nyei mienh naaic, Tin-Hungh funx mv maaih zuiz nor, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv. Mv baac maaih eix leiz gorngv duqv Tin-Hungh guangc liuz zuiz. Maaih orn-lorqc mienh duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Mbuo buatc lorqc, mienh aav lamh nzuonx seix ninh mbuo gorngv, yie caux haaix dauh horpc nzengc aqv. Yie mv zoux dorngc mienh. Haaix nyungc yie zoux dorngc mienh, yie nyiemc nzengc. Haaix nyungc yie nyiemc nzengc bun Tin-Hungh, yie daic maaih orn-lorqc nyei. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv maaih nyungc nqaeqv jienv, maaih nyungc ninh mbuo zoux liuz ninh mbuo bingx jienv mienh nyei oc, ninh mbuo gengh mv maaih orn-lorqc, daic yaac mv maaih orn-lorqc oc. Daic naaic ninh mbuo maaih nyungc guaax jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Zoux dorngc, nyiemc dorngc ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Weic zuqc hiuv duqv Yesu guangc mbuo. Baulo yiem E^fe^so Sou da'1 zaang da'7 yiemc gorngv, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Zuoqc maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh maaiz nzuonx. Daauh doix mienh mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz. Ninh mbuo baamz zuiz oc. Ninh mbuo baamz zuiz oc. Ninh mbuo maaic mbuo mingh zoux zuiz nyei nouh. Naaiv naaic, njaaux Ging-Sou nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Daauh doix mienh zoux zuiz, ninh mbuo maaic mbuo mingh zoux zuiz nyei nouh. Hnangv zinh ndaangc mbuo maaih deix oc, mbuo nyei ong-taaix ngaeqv jiemc daaih. Mv gunv ninh mbuo buov in fai ninh mbuo zoux haaix nyungc waaic sic fai oc, ninh mbuo mv maaih nyaanh maaic mbuo mingh zoux nouh mingh. Zuov taux mbuo maaih cien-ceqv muoz-doic, maaih zinh maaih nyaanh se daaih aengx haih maaiz mbuo nzuonx daaih. Naaiv naaic hnangv nyei, daauh doix mienh Aa^ndam caux Haawaa naaic, ninh mbuo baamz zuiz maaic mbuo mingh zoux zuiz nyei nouh. Mouz laanh benx zuiz-mienh, mbuo se daaih zoux zuiz. Yesu longc ninh nyei nziaamv oc maaiz fai zuoqc mbuo oc, yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei nouh daaih bun mbuo duqv bungx nqoi. Ging-Sou yiem Loz-Ngaengc Waac caux Siang-Ngaengc Waac naaic mengh nyei gorngv, maiv maaih nziaamv liouc cuotv, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Hipv^lu Sou da'9 zaang 22 yiemc. Gorngv taux mbuo mengh nyei, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv yiem zuiz oc, yaac guangc mbuo nyei zuiz. Mv daan gorngv ninh njoux mbuo cuotv yiem zuiz, mv baac ninh yaac guangc mbuo zuiz. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 13 taux 14 ninh gorngv, Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx haic nyei qaqv, suiv bieqc ninh nyei Dorn hnamv nyei guoqv. Ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih, se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Hmuangx nyei guoqv naaic se mienv nyei guoqv oc, zuiz nyei guoqv. Ging-Sou gorngv taux hmuangx naaic zuiz, Ging-Sou gorngv taux hmuangx naaic mienv. Mbuo buatc cing nyei oc, guangc zuiz nyei Ziouv se Tin-Hungh. Weic singx Dorn Yesu zoux nyei gong, weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo bangc Yesu zoux nyei gong, mbuo duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic Janx nyei waac, Ging-Sou nyei waac ninh gorngv mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex mangc mbuo nor mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou mbuo mienh nyei waac faan daaih ninh hnangv nor gorngv Ziouv funx mbuo mv maaih zuiz. Naaic mv zeiz gorngv mbuo mv zeiz zuiz-mienh, zeiz lorqc, mbuo zoux zuiz-mienh mv baac mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor Zaangc Diex mangc mbuo naaic buatc ninh Dorn zoux nyei gong div mbuo nyei maengc orqc. Naaic hnangv nor nyei. Zien maaih orn-lorqc nyei mienh naaic se duqv Ziouv guangc zuiz nyei mienh, duqv ninh nyei zuiz sortv guangc nyei mienh, duqv ninh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc nduov nyei mienh. Ninh gorngv taux naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo nyei hnyouv mv guaix mbuo ganh nyei aqv. Meih maaih orn-lorqc naaic, se gorngv meih maaih hnyouv guaix, maaih nyungc meih zoux daaih liuz meih nzauh jienv mienh hiuv fai nzauh jienv maaih nyungc guaix taux meih nyei orqc. Nor meih haiz gamh nziex da'hnangv nyungc zeiv orqc, meih niouv jienv cie nor domh jauv. Se gorngv meih niouv ei jienv hungh jaa jien fouv nyei lingc leiz heuc meih niouv nor, mv gunv meih buatc Janx zuov jienv ga'hlen jauv haih zorqv meih, meih yaac mv gamh nziex. Mv baac se gorngv meih niouv mv ei nor, meih jiex jauv meih buatc ninh mbuo zuov jienv jauv-hlen nor, meih haiz hnyouv liou, hnyouv ndortv nzengc, haiz gamh nziex nzengc, haiz gorngv, Ov, meih mangc gaax nqa'haav nqaang gingx, mangc gaax Janx haih zunc jienv meih daaih zorqv nyei fai? Weic zuqc meih hnyouv guaix meih ganh. Meih maaih nyungc hnangv nor, Tin-Hungh se guangc zuiz bun mbuo wuov dauh Ziouv. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, fioux nzengc mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex buatc mbuo hnangv yie gorngv nor, buatc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux liuz nyei mienh cingx daaih ninh funx mbuo mv maaih zuiz. Naaiv hnangv nor nyei aqv. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc oc, Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Yiem naaic mingh wuov douc se gorngv mbuo baamz zuiz, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, liuz Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv orqv mienh zuqc siouc kouv camv, mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv oix duqv Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv goux jienv. Mbuo maaih deix mbuo doqc taux naaiv Singx Nzung Sou 32 zaang da'10 yiemc mbuo gorngv, O, mv nyiemc zuiz oc, mv gunv taux zuqc fai dorngc. Naaiv ninh gorngv taux gorngv orqv nyei mienh hnangv nor nyei aqv, ninh mbuo mv nyiemc zuiz, mv gunv taux zuqc fai dorngc, hnamv oc, ninh mbuo zoux nyei sic doix-dekc Ziouv nyei mienh, ninh mbuo mv ziepc zuoqv nyei mienh, ninh mbuo mv zieqv duqv ganh zoux zuiz-mienh nyei mienh. Naaiv naaic Ging-Sou funx orqv nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei, orqv nyei mienh, dongh naaiv ninh gorngv orqv nyei mienh zuqc siouc kouv camv. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo mangc ih zanc nor mbuo buatc orqv mienh haaix jangx oc, orqv mienh duqv hingh, orqv mienh buatc haaix jangx duqv njien-youh, orqv mienh fai duqv longx. Weic zuqc mbuo mangc taux minc zinh nyei ziangh hoc, mbuo mv mangc taux hoqc nqaang. Se gorngv meih nzuonx seix mingh oc, meih nzuonx seix mingh, meih mingh wuov douc meih maengc haaix oc, tin-dorngh deic nyuoqc naaiv oc, meih yiem haaix? Meih yiem haaix? Weic zuqc meih ziangh seix meih sienx haaix dauh? Meih sienx Yesu orqc. Ninh gorngv, se gorngv meih sienx Yesu mienh, meih duqv njien-youh. Ziouv nyei mienh zungv oix duqv ziepc zuoqv nyei, duqv Ziouv hnamv, duqv Ziouv goux jienv. Ninh gorngv orqc, naaiv bun mbuo zoux orqv gengh siouc kouv. Zaih dangh nziouv zanc zuqc siouc kouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc Singx Nzung Sou naaiv buangv nzengc orqc, mienh mangc minc zinh naaiv, mbuo buatc zoux orqv nyei mienh haaix jangx njien-youh caamx baav nyei. Mv baac mbuo zuqc mangc hoz nqaang nyei nor, mbuo mv mueic jieqv zoux orqv nyei jauv. Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei. Zaih dangh nziouv zanc naaic, mbuo buatc mbuo zuqc siouc kouv. Siouc kouv yiem naaiv Ging-Sou nor, mbuo buatc taux ndortv deic nyuoqc nyei jauv. Zuqc siouc kouv naaic hnangv nor, yiem naaiv seix fai daic liuz wuov seix naaic, deix baav yiem naaiv seix mbuo buatc mv zuqc dingc zuiz, mv baac daic liuz wuov seix orqc, maaih deix mienh gorngv yie daic liuz nor yie mv gunv lorqc. Yiem naaiv seix naaiv caamx baav hnangv, yiem naaiv seix naaiv 60 hnyangx, 70 hnyangx, 80 hnyangx hnangv orqc, meih corc mv zuqc gamh nziex taux. Gamh nziex taux naaic dongh wuov yietc liuz yietc seix orqc, meih nyei lingh wuonh yiem haaix? Naaiv naaic kouv jiex dongh naaic orqc, mv zeiz ih zanc. Ih zanc naaiv meih sin maaih deix mv wangc siangx, maaih deix meih hnyouv mv wangc siangx, maaih deix lingh wuonh mv wangc siangx, caamx baav hnangv. Baulo ninh gorngv yiem naaiv baamh gen caamx baav naaic, mv maaih dorngx beiv taux dongh yietc liuz yiem nyei dorngx tin-dorngh. Sienx Ziouv nyei mienh hnangv nor. Sortv mv sienx Ziouv mienh orqc, yietc liuz yiem deic nyuoqc naaic, mbuo buatc wuov dauh butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv mbuo hiuv duqv orqc. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei orqc, Ziouv nyei mienh orqc, duqv Ziouv hnamv, duqv Ziouv goux. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh goux jienv mbuo nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, mbuo bungx hnyouv nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh orqc, weic zuqc ninh goux jienv mbuo, ninh gunv jienv mbuo nyei. Maaih camv nyei mbuo zoux ziex nyungc mbuo haih goux mbuo ganh nyei orqc. Naaiv nyungc zeiv hnangv mbuo mangc mv buatc nyei baengc naaiv. Mangc mv buatc nyei baengc naaiv mbuo haih zoux nyungc-nyungc mbuo haih zoux nyei. Janx gorngv nyei mbuo zoux nzengc aqv orqc. Mv baac gorngv mingh gorngv daaih naaic, mbuo sienx gorngv haaix dauh gengh goux mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh dongh wuov faix fim jiex wuov deix, gamh nziex jiex wuov deix, zungv daaih buoqc zaangc wuov deix, daaux nzuonx dongh deix butv baengc orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Ninh mbuo nzauh jienv gorngv daaih, yie ganh haih njoux yie ganh, yie ganh haih simv jienv, yie ganh haih tengx yie ganh. Ninh mbuo laaic duqv Janx gorngv naaiv yie zoux naaiv zoux wuov orqc. Mv baac mangc mv buatc nyei baengc. Naaic mv gunv gorngv meih ganh nyei buonv-zeic, meih ganh za'eix, baamh mienh za'eix hnangv nor, meih mv haih njoux meih ganh. Cuotv liuz Tin-Hungh njoux meih, cuotv liuz Tin-Hungh goux meih. Tin-Hungh naaic ninh guangc zuiz bun mbuo dauh Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, fioux nzengc mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex buatc mbuo hnangv yie gorngv nor, ninh mv buatc mbuo zoux nyei. Naaiv naaic gengh mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv maaih orn-lorqc jiex. Maaih orn-lorqc jiex naaic cing-nzengc nyei Tin-Hungh buatc mbuo orqc, weic zuqc ninh Dorn zoux nyei gong, ninh zipv mbuo daaih benx ninh naamh nyouz. Naaiv mbuo gengh hnamv zaaic nyei, ndongc naaiv naaic mbuo, Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv bun mbuo naaic hnamv zaaic orqc. Yiem naaiv baamh gen nor, se gorngv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo gox nyei mingh, mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Mv baac mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei mienh, mbuo gengh maaih orn-lorqc gormx fungc aqv. Naaiv yie mv zeiz gorngv ih zanc meih zoux nyei zuiz dongh ninh guangc mv nzunc orqc. Mv baac yiem dongh meih sienx Yesu nyei ziangh hoc ninh guangc meih zuiz nyei mienh, meih gengh maaih orn-lorqc. Yie buangh ziex dauh nyei orqc, ninh mbuo gengh dongh zien-zien sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo daic gengh buatc maaih orn-lorqc. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mingh haaix. Ninh mbuo oix mingh gorngv norm dorngx aqv. Ninh mbuo mangc mv duqv taux norm dorngx mingh aqv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc da'nyeic nyungc orqc, mv nyiemc zuiz jaax-zinh. Se gorngv mbuo orqc, zuiz-mienh mv baac mbuo mv nyiemc zuiz, fai gorngv mbuo hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv nyiemc zuiz, mbuo mangc gaax ninh jaax-zinh hnangv nor gorngv, Ndaawitv Hungh ninh gorngv, Yie nyienz jienv maiv nyiemc zuiz. Ninh gorngv, Yie nyienz jienv maiv nyiemc yie nyei zuiz wuov zanc, yie nyei sin hei jienv njiec, weic zuqc yie ziangh hnoi njunh jienv yiem. Meih nyei buoz ziangh hnoi ziangh muonz ngatv jienv yie. Yie nyei qaqv ziouc zitc nzengc hnangv nqaai gorng yuoqv nyei ziangh hoc nor. Singx Nzung Sou 32 zaang da'faam mingh taux da'feix. Ndaawitv Hungh orqc, mbuo buatc ninh zoux liuz zuiz. Ninh zoux liuz zuiz, ninh bingx jienv ninh zoux liuz zuiz, ninh mv nyiemc zuiz orqc. Mbuo buatc ninh hnangv nor zoux, ninh gorngv ninh zuqc diev kouv. Diev kouv orqc, sin hei jienv njiec, njunh jienv yiem orqc. Ninh gorngv ninh nyei sin, ninh nyei hnyouv, ninh lingh wuonh zuqc kouv. Tin-Hungh nyei buoz ngatv jienv ninh orqc, ninh nyei qaqv zitc jienv mingh, hnangv nqaai gorng yuoqv nyei ziangh hoc nor. Benx fangx gorngv taux gorngv mv nyiemc zuiz nyei jaax-zinh gengh hniev, zuiz naaic hoic gengh hniev haic. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo baamz zuiz fai mbuo zoux zuiz orqc, liuz mbuo mv nyiemc mbuo zoux nyei zuiz nor, yie sienx gorngv haaix dauh hiuv duqv Ndaawitv gorngv deix waac cing nyei, mengh nyei orqc. Dongh meih gorngv meih sienx Yesu nyei, mv baac meih gengh zien sienx Yesu nyei mienh nor, meih mv nyiemc meih zuiz, meih zoux haaix nyungc dorngc nor, meih sin hei jienv njiec. Meih nyei maengc hnangv nor, weic zuqc meih nzauh jienv mienh hiuv duqv meih zoux nyei nor, meih gengh haiz mv haih bueix mv njormh, maaih ziex nyungc kuonx meih nyei maengc. Sin hei jienv weic zuqc hnyouv ziangh hnoi ziangh muonz maaih ziex nyungc njunh jienv ziex nyungc. Liuz wuov nzunc hnoi meih haiz Tin-Hungh nyei buoz ngatv jienv meih oc, zoux haaix nyungc yaac haiz aqc bun meih nyei maengc. Liuz ninh gorngv meih nyei qaqv haih zitc jienv njiec, zitc jienv njiec, nqaai jienv mingh, nqaai jienv mingh yiem meih maengc hnangv nor. Naaiv naaic oc, mv nyiemc zuiz zoux bun hnyouv kouv, hnyouv kuonx, maaih hnyouv, hnyouv mv maaih qaqv. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei. Mbuo buatc nyei, mienh butv baengc mv baac hnyouv maaih qaqv nor, ninh mbuo diev duqv deix nyei. Naaiv naaic Janx ninh mbuo gorngv oc, mv zuqc mbuo gorngv, ndie-sai ninh mbuo gorngv oc, haaix dauh mienh ninh mbuo mv gunv ninh mbuo butv haaix nyungc baengc baac ninh mbuo oix ziangh nyei oc, ninh mbuo mv oix daic. Ninh mbuo mv give up, ninh mbuo mv oix daic nor, ndongc haaix butv haaix nyungc baengc mv baac mbuo buatc manc-manc, manc-manc, manc-manc haih longx deix nyei. Mv baac mbuo haiz ninh mbuo butv baengc daaih, ninh mbuo gorngv haiz yie haiz mv oix ziangh aqv. Yie haiz mv oix yiem naaiv aqv. Ninh mbuo guangc deix, ninh mbuo mv maaih hnyouv qaqv oc, ninh mbuo mv maaih hnyouv aqv, weic zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx gorngv ninh mbuo mv maaih hnyouv qaqv nor. Mv daan gorngv ninh mbuo hnyouv hnangv nor mau hnangv, ninh mbuo nyei sin yaac mau jienv njiec. Mbuo buatc lorqc, hnangv nyungc zeiv oc, maaih deix mienh oix ziangh nyei weic nyungc ziangh nor, mv gunv ndongc haaix kouv baac mbuo buatc ninh diev jienv nyei. Lengc jeiv mbuo goux mienh goux mienh deix nor daaih mbuo buatc jiex nyei oc. Buatc ninh mbuo ndongc haaix kouv mv baac ninh mbuo haih diev duqv nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo nqox fai ninh mbuo auv daic mingh, buatc ninh mbuo mv oix ziangh aqv nor, zaih dangh nziouv zanc buatc ninh mbuo mv oix diev benx aqv. Ninh mbuo mv maaih hnyouv qaqv mi'aqv. Nqaai gorng yuoqv nyei ziangh hoc gengh kouv haic. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, hnangv nqaai nyei maiv maaih qaqv oc, zoux bun maengc nqaai jienv mingh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv hnangv nqaai gorng nyei mienh. Se gorngv meih mbuo nyienz jienv oc, mv nyiemc mbuo zuiz wuov zanc naaic, mbuo nyei sin mv daaih gorngv hei jienv njiec, mbuo ziangh hnoi njunh jienv yiem oc, mbuo ziangh muonz Tin-Hungh nyei buoz naaic ngatv jienv mbuo oc, mbuo buatc zoux haaix nyungc mv wangc siangx yiem mbuo nyei maengc naaic, haaix nyungc oc, mbuo nyei maengc hnangv nqaai gorng zuqc yuoqv nyei ziangh hoc hoic. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo mv zuqc gorngv taux nqaai gorng zuqc yuoqv ziangh hoc zuqc douz buov mbuo buatc oc, mbuo nyei laangz. Mv baac mbuo buatc miev nqaai nzengc, mbuo buatc taux nqaai gorng naaic hnyouv nqaai naaic mv maaih qaqv, zoux bun maengc nqaai caux jienv oc, hnangv nyutc yuoqv nyei bun ga'naaiv nqaai. Tin-Hungh dingc zuiz naaic bun mbuo nyei maengc nqaai jienv njiec. Naaiv hnangv nor mbuo haiz yiem mbuo nyei maengc mbuo haiz nqaai jienv mingh. Camv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo mv haiz hnangv nor, mv haih nyiemz fingx jiex daaih. Mv duqv oc, ninh gorngv maiv dungx zoux hnangv maiv hiuv haaix nyungc lorh maaz. Ninh gorngv taux yiem wuov da'juov yiemc ninh gorngv, ninh mbuox mbuo gorngv heuc mbuo mv duqv zoux, mbuo baamz liuz zuiz nor, mv duqv zoux sic hnangv lorh maaz nor. Ninh gorngv oix zuqc longc hieqv faapv jienv nzuih, ndoh jienv hlaang, cingx daaih mbuoqc meih gunv. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mv dungx gorngv mbuo hnangv saeng-kuv nor, oix zuqc longc hieqv daaih faapv jienv mbuo nyei, longc hlaang ndoh jienv mbuo. Singx Nzung Sou 32 zaang da'juov yiemc, lorh maaz saeng-kuv zoux nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc liuz ninh mbuo haih jaiv sin. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Saeng-kuv naaic, lorh maaz naaic ninh mbuo zoux nor ninh mbuo haih jaiv sin, mv baac Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, Tin-Hungh zeix daaih mienh ninh mbuo hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc, ninh mbuo mv haih jaiv sin. Zoux dorngc zuiz oix zuqc nyiemc. Mv nyiemc zuiz nor, mbuo buatc mv nyiemc ninh mbuo zoux nyei zuiz, mv guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz nor, gengh zuqc kouv. Mv dungx hnangv saeng-kuv lorh maaz nor, zuqc longc hieqv faapv jienv nzuih fai ndoh jienv hlaang cingx mbuoqc nyei. Ninh gorngv, mbuo buatc taux maaih baamh mienh zuqc hnangv naaiv cingx mbuoqc. Naaiv deix gorngv nyei eix leiz naaiv mbuo buatc oc. Mv dungx gorngv buangh zuqc Tin-Hungh longc ziex nyungc daaih dingc, ziex nyungc daaih mborqv njaaux, ziex nyungc daaih hoic, mbuo se daaih goiv yienc. Mv zuqc zuov duqv ndongc naaic nyei. Saeng-kuv naaic mbuo buatc lorqc hnangv gorngv mingh siepv deix, mingh siepv deix, ninh mbuo mv muangx oc. Zorqv biaav fitv ninh mbuo se daaih mingh siepv deix. Nzunc baav mbuo buatc taux yiem mbuo deic-bung naaiv maaih camv nyei, mbuo buatc taux mbuo mv bieqc hnyouv dongh mbuo cuotv nyei sic. Mv baac nyungc-nyungc sic, Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih longx nyei bun mbuo. Yiem mbuo nyei m'zing naaic mbuo buatc mv buatc oc. Mv baac yiem Tin-Hungh m'zing naaic ninh hiuv duqv nyei nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaic. Nzunc baav naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh longc haaix nyungc sinx mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mv maaih sic, mv maaih baengc oc, mbuo nyei maengc fai zuqc sinx, mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix oc. Naaiv ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv, Yie oix njaaux meih, bun meih hiuv duqv horpc zuqc yangh nyei jauv. Ninh gorngv da'yietv nyungc ninh oix njaaux. Da'nyeic nyungc ninh gorngv oix zuqc hiuv duqv horpc yangh nyei jauv. Da'faam ninh gorngv oix bun meih m'zing mangc jienv tengx meih caangh laangh. Ninh buatc taux mbuo Singx Nzung Sou 32 zaang da'betv yiemc, kungx Tin-Hungh longc ninh nyei waac haih tengx mbuo zuiz-mienh, haih tengx, haih njaaux mbuo, haih bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc horpc, haaix nyungc mv horpc, haih yangh duqv horpc nyei jauv, bun mbuo nyei m'zing haih mangc jienv, haih tengx mbuo caangh laangh. Ninh gorngv oc, mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv tengx mbuo caangh laangh. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo longc haaix nyungc caangh laangh ih jaax hnoi naaic? Mbuo lorz ziex nyungc za'eix daaih tengx mbuo caangh laangh. Mv baac mbuo buatc taux oc, Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv bun mbuo gengh haih mengh baeqc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv yie mbuo nyei deic-bung ih zanc nor oc, zorqv mbuo mv buatc Tin-Hungh waac, mv buatc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo kaux haaix dauh? Mingh haaix nyungc baac zuqc haeqv, deic-bung ziex nyungc zuqc faanv lunc. Mbuo buatc taux lungh ndiev zuqc faanv lunc, maiv nyungc, maiv nyungc gorngv daaih haeqv. Zoux dorngc liuz mbuo haih ginv oc, i nyungc hnangv. Zoux dorngc liuz mbuo haih ginv i nyungc oc, mbuo haih ginv zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Fai oc, mbuo ginv oc, mv zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mv ginv nyiemc mbuo nyei zuiz. Naaiv i nyungc hnangv nyei. Mbuo buatc oc, Ndaawitv Hungh naaiv ninh haih ginv aqv, ninh zoux liuz zuiz. Oc, ninh hienx liuz mienh auv, daix liuz mienh nqox, ninh bingx jienv ninh zoux nyei zuiz. Tin-Hungh paaiv douc waac mbienc mingh gorngv waac-fangx bun ninh oc. Ninh gorngv maaih dauh mienh maaih saeng-kuv camv nyei, camv gorx, mv baac maaih dauh mienh maaih nduqc dauh ba'gi yungh dorn hnangv. M'dauh ba'gi yungh dorn naaic ninh hnamv gorx horpc m'dauh ba'gi yungh dorn fai horpc m'dauh saeng-kuv naaic hnangv ninh ganh nyei gu'nguaaz nor horpc ndongc naaiv hnamv. Mv baac maaih kaeqv mienh yiem go nyei daaih taux butv-zoih mienh maaih saeng-kuv camv m'buonc mienh. M'buonc mienh oc, ninh mv oix daix ninh ganh saeng-kuv, mv baac ninh mingh zorqv wuov dauh mienh maaih nduqc dauh saeng-kuv dongh ninh hnamv haic nyei saeng-kuv dorh daaih daix nyanc liuz. Ndaawitv Hungh haiz mienh, haiz Daa^daa^en hnangv nor gorngv waac-fangx bun ninh, Tin-Hungh dorh douc waac mienh mingh gorngv ninh oc, gorngv zuqc ninh, mv baac ninh mv hiuv duqv. Ninh gorngv, O, m'dauh mienh naaic mv daaih gorngv ninh zuqc tipv hnangv, daix m'dauh mienh aqv. Ndongc naaic waaic nor, zoux duqv naaic waaic, ninh aengx maaih ziex dauh saeng-kuv, m'dauh maaih nduqc dauh hnangv, hnamv gorx zorqv ninh nyei mingh daix. Ninh gorngv, Meih dongh dauh mienh. Douc waac mienh Naa^daa^en gorngv, Meih Ndaawitv Hungh aac, meih dongh dauh aqv. Meih maaih ziex dauh auv. Meih benx hungh. Meih zoux goux ba'gi yungh nyei mienh. Faix jiex dauh fu'jueiv, Tin-Hungh bouh meih faaux daaih zoux hungh, maaih nyungc-nyungc. Mv baac m'dauh mienh zoux meih baeng-bieiv oc, maaih nduqc dauh auv, ninh hnamv gorx ninh auv. Meih hnangv nor zoux. Liuz mv daan hnangv, meih aengx dorh ninh mingh nduov ninh mingh daix. Ninh zoux ziex nyungc nduov oc, mbuo buatc taux zorqv mbuo doqc Saa^mu^en Sou mbuo buatc aqv. Ninh gorngv, Meih dongh dauh aqv. Liuz Ndaawitv Hungh diex haih gorngv haih zoux i nyungc, zorqv dauh douc waac mienh daix mingh duqv mi'aqv. Liuz mv maaih haaix dauh hiuv aqv. Kungx Tin-Hungh hiuv hnangv fai? Fai ninh haih nyiemc zuiz? Mouz laanh mienh oc, mbuo zoux dorngc nyei mienh. Mouz laanh mienh aah, mbuo zoux zuiz nyei mienh. Mbuo benx zuiz-mienh. Gauh jienv oc, se zoux dorngc liuz mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nyiemc mbuo zoux dorngc nyei. Naaiv jienv gorx mv fungc aqv. Mbuo guangc dongh mbuo zoux dorngc nyei, mv daan gorngv nyiemc hnangv. Maaih mienh nyiemc lorqc, meih buatc yie zoux dorngc yie nyiemc mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Ndaawitv Hungh ninh hnangv nor zoux, ninh hnangv nor nyiemc. Ndaawitv ninh gorngv, Yie ziouc nyiemc yie nyei zuiz bun meih aqv. Nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Ninh mv daix douc waac mienh, ninh zieqv duqv gorngv, Yie zoux dorngc dongh yie, yie zoux dorngc yie nyiemc zuiz. Yie maiv bingx yie zoux nyei zuiz dorngc nyei sic. Ninh fiev cuotv daaih oc, gorngv taux ninh zoux dorngc nyei sic. Ih zanc mbuo doqc taux ninh zoux dorngc nyei sic. Zien nyiemc zuiz mienh aah, ninh mv bingx ninh mbuo zuiz. Haaix dauh bingx ninh mbuo zuiz nyei mienh aah, ninh mv zeiz zien nyiemc nyei oc. Mbuo buatc taux, Yie maiv bingx yie zoux dorngc nyei sic. Yie gorngv, Yie oix zuqc dorng jienv Ziouv nyiemc yie zoux dorngc nyei sic. Meih ziouc guangc nqoi yie zoux dorngc nyei sic. Mbuo buatc Singx Nzung Sou 32 zaang da'5 yiemc. Mbuo buatc Yo^han Sou da'1 zaang da'9 gorngv, Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux dorngc nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo buatc oc, Singx Nzung Sou 51 zaang ninh fiev taux gorngv ninh zoux dorngc nyei zuiz, ninh nyiemc zoux ninh zoux dorngc nyei zuiz. Ninh mv daan gorngv ninh nyiemc bun Tin-Hungh, ninh fiev mbuox zuangx mienh, fiev bun mbuo hiuv duqv gorngv zien nyiemc zuiz naaic hnangv nor nyiemc. Naaiv mbuo buatc taux maiv dungx bun naaiv, naaiv gorngv nyei leiz naaic, Ndaawitv Hungh diex gorngv mbuox mbuo naaic, maiv dungx bun zuiz zoux bun mbuo leih Ziouv. Oix zuqc lorz Ziouv dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc. Sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv oc, se gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo maaih ziangh hoc mbuo ndorpc, maaih ziangh hoc mbuo piatv, maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc. Hnangv nor naaic mv dungx bun zuiz bun mbuo leih go Ziouv. Daaux nzuonx oc, mbuo zuqc daaih lorz Ziouv. I^saa^yaa Sou ninh gorngv jienv mengh oc, I^saa^yaa Sou 55 zaang da'6 mingh taux da'7 ninh hnangv naaiv gorngv, Corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh mbuo zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh hnamv cuotv nyei sic, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv ziouc korv-lienh ninh, bun ninh nzuonx daaih lorz yie mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc guangc ninh nyei zuiz. Maiv gunv haaix gitv lungh ndiev, mv gunv haaix doic mienh, haaix fingx mienh orqc, haaix nyungc mienh maaih qangx lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Zuiz-mienh zieqv duqv ninh mbuo ganh zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, ninh mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc. Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh nyei en liouc taux ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh yaac korv-lienh ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux duqv njoux nyei mienh naaic gengh oix zuqc leih nqoi, guangc nqoi ninh mbuo orqv nyei jauv, guangc nqoi hnamv caux zoux nyei waaic sic. Ninh gorngv taux gorngv orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh mbuo zoux orqv nyei jauv. Naaiv mbuo buatc oc, corc lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv meih duqv njoux nyei mienh, meih lorz Tin-Hungh, haaix dauh lorz ziouc buatc. Ngaengv gaengh gaengh ziouc nqoi oc. Mbuo buatc taux yiem Siang-Ngaengc ninh gorngv oc, meih lorz buatc Tin-Hungh nyei mienh, sortv lorz buatc Tin-Hungh mienh, meih zieqv duqv meih zoux zuiz-mienh, meih qiemx zuqc njoux Ziouv mienh, zoux orqv nyei mienh, meih zuqc leih nqoi meih mbuo zoux orqv nyei sic. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih corc aengx baamz jienv zuiz mingh. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh mbuo hnamv cuotv nyei sic. Hnangv yie gorngv nor, nduqc nyungc kuv mienh, Ging-Sou gorngv naaic, kuv mienh naaic duqv Ziouv nyei nziaamv fioux ninh mbuo, duqv Ziouv nyei nziaamv nzaaux ninh mbuo, duqv njoux nyei mienh naaic, Ging-Sou funx benx kuv mienh. Cuotv liuz naaic mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh duqv Ziouv njoux nyei mienh hnangv nor hnangv. Mv baac Ging-Sou funx mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh funx mbuo benx ninh naamh nyouz, benx kuv nyei mienh. Naaiv naaic mengh nyei hnangv nor oc. Kungx cing-nzengc nyei Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz guangc mbuo nyei zuiz. Yiem Maako Sou 2 zaang 3 mingh taux 5 ninh gorngv, maaih biei dauh mienh gaeng dauh butv baengc mbai mienh mingh lorz Yesu. Mv baac mienh camv haic, mv noic duqv bieqc taux Yesu nyei nza'hmien. Ninh mbuo ziouc caeqv tong biauv-ngorh doix Yesu yiem nyei wuov norm dorngx gu'nguaaic. Caeqv tong mingh, ninh mbuo ziouc zorqv baengc mienh bueix jienv ninh mbuo jiuc bungx njiec. Yesu buatc naaiv deix mienh sienx duqv longx. Mbuo jangx jienv ninh mbuo buatc ninh mbuo sienx fim sienx duqv longx, ninh ziouc mbuox butv baengc mbai mienh, Dorn aac, meih nyei zuiz duqv guangc aqv. Mbuo hnamv daaih nor, mv dauh mienh bueix jienv mbai mingh bungx njiec daaih oc, bungx njiec Yesu nza'hmien daaih. Yesu gorngv, Jiez sin daaih longx aqv oc. Mv zeiz da'yietv jiex nyungc Yesu gorngv. Sin zaangc naaic duqv zorc longx naaic jienv nyei oc, mv baac lingh wuonh duqv zorc longx gauh jienv jiex. Ninh gorngv, Dorn aac, meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Njaaux leiz fin-saeng mienh ziouc qiex jiez weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh hnangv haih guangc mienh nyei zuiz. Mv baac naaiv bun cing gorngv Yesu se Tin-Hungh oc, singx Dorn. Yesu gorngv mbuox wuov laanh mienh, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Maaih eix leiz ninh gorngv taux gorngv, maaih eix leiz gorngv Yesu maaih hatc maaz guangc zuiz. Ninh gorngv nyei oc, ninh se Tin-Hungh singx Dorn. Wuov nzunc jiez sin daaih nzuonx aqv. Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Kungx Tin-Hungh bun cing oc haih guangc mbuo nyei zuiz. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih ziex nyungc sienx jaav nyei oc, mingh taux tov mienh guangc zuiz. Zeiz lorqc, mbuo dorngc mienh mbuo zuqc tov nyei. Mv baac zien dongh guangc zuiz naaic, dongh nyungc zuiz naaiv dongh bun mbuo haih leih Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv oc. Zipv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh naaic, ginv sienx Yesu nyei mienh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Mbuo buatc Yo^han Sou 3 zaang 18 yiemc, zipv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh naaic, mbuo buatc Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Lomaa Sou 3 zaang 25 yiemc, Giduc maiv maaih zuiz mv baac weic mbuo Tin-Hungh bun ninh zoux hnangv ninh benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 21 yiemc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Yesu cing-nzengc doz benx dauh baamh mienh. Ninh daaih ndaam mbuo nyei zuiz, ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, ninh daaih daic weic guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh duqv zipv Tin-Hungh guangc zuiz mienh. Naaiv mbuo muangx longx norm hoc naaiv mbuo yietc zungv nyei naaiv sienx Yesu mienh oc. Mv deix sienx Yesu mienh, mv norm mingh naaiv mingh douc aqv, zuqc taux mbuo duqv zipv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Tin-Hungh yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh nyei mienh yiem gorn daaih baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih weic mietc nzengc mienv nyei hungh nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. 1 Yo^han Sou 3 zaang 4 yiemc taux 10 yiemc. Duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oix zuqc hnyouv mun taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Oix zuqc zieqv duqv oc, ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh, nyiemc ninh mbuo zoux nyei zuiz oc, guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv daan gorngv nyiemc hnangv oc, nyiemc naaic yietc kang hnangv oc. Maaih camv nyei yie zoux dorngc nyiemc mi'aqv, mv baac mv guangc zoux jienv mingh. Guangc nqoi ninh mbuo zoux dorngc nyei. 2 Ko^lin^to Sou 7 zaang 10 yiemc gorngv, weic zuqc mienh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, naaiv nyungc nzauh se bun mienh goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Naaiv nzauh taux ganh zoux nyei zuiz. Naaiv mbuo buatc taux mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh, dorngc cing-nzengc Tin-Hungh. Mbuo buatc lorqc mbuo zoux nyei zuiz naaic bun Tin-Hungh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo hnangv nor buatc nyei fai? Fai gorngv, O, Tin-Hungh guangc liuz nyei zuiz aqv, yie baamz zuiz, Tin-Hungh aengx nyei en ndaauv jienv mingh. Baulo gorngv mv haih hnangv nor. Mv horpc zuqc hnangv nor hnamv taux naaic. Lomaa Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh mv horpc zuqc hnangv naaic. Weic naaiv oc, Ndaawitv Hungh ninh fiev oc, Singx Nzung Sou 32 zaang caux 51 zaang benx nyiemc zuiz nyei nzung. Nyiemc zuiz nzung oc, mbuo buatc cing taux zuiz nyei jaax-zinh. Zuiz jaax-zinh naaic zuqc daic. Nyiemc zuiz naaic gengh haaix jienv oc. Mv nyiemc zuiz, ninh gorngv, Yie mv nyiemc zuiz, yie nyienz jienv nyiemc zuiz ziangh hoc, mv daan gorngv yie kouv, yie sin hei, Tin-Hungh nyei buoz ngatv jienv yie oc, bun yie nyei maengc nqaai jienv njiec. Mbuo gengh zien zien sienx Yesu mienh nor, corc mbuo zoux dorngc nor, mbuo mv nyiemc zuiz daaih haih daic nyei oc, weic zuqc haiz kouv gorx mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih orn-lorqc. Duqv Ziouv guangc zuiz nyei mienh za'gengh maaih orn-lorqc. Meih mbuo kuv mienh aah! Oix zuqc kaux Ziouv njien-youh orn-lorqc. Meih mbuo hnyouv zingx nyei mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc mbui. Singx Nzung Sou 32 zaang 11 yiemc. Duqv Ziouv guangc zuiz nyei mienh oc, mbuo se daaih haih baaux nzung hnangv nor ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mv zeiz Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor nor, mbuo mv haih ceng. Tin-Hungh mv bun mbuo heuc ninh zoux Ziouv, mv maaih haaix dauh haih heuc ninh zoux Ziouv. Zoux mbuo mv zeiz gorngv goiv haih gorngv mbuo goiv gorngv Ziouv, mv baac mbuo nyei maengc mv zeiz bun ninh zoux Ziouv gunv nyei. Maaih camv nyei mbuo gorngv Ziouv aah, mbuo heuc ninh zoux Ziouv, mbuo daux gaux mbuo gorngv Ziouv, mbuo gorngv naaic mbuo nyei Ziouv, hnangv ninh gengh gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie duqv Tin-Hungh guangc zuiz mi'aqv fai? Duqv Tin-Hungh guangc zuiz weic zuqc yie sienx Yesu Giduc. Yie sienx gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi aengx nangh daaih. Ninh liouc nyei nziaamv oc, weic nzaaux weic mietc yie mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, mv daan gorngv sienx taux, sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo ziouc duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo nyiemc mbuo zoux dorngc nyei fai? Mbuo hnyouv mun taux mbuo zoux dorngc nyei fai oc? Hnangv yie gorngv nor, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nqa'haav laai jiex nzunc mbuo hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz hnangv Ndaawitv Hungh diex ninh fiev nyei nzung, hnangv ninh nyiemv taux ninh zoux nyei zuiz. Mbuo doqc Singx Nzung Sou 51 zaang mbuo buatc oc, Singx Nzung Sou 32 zaang mbuo buatc aqv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, maaih qangx mbuo zoux dorngc nyei. Zoux dorngc, zoux dorngc Tin-Hungh nyei waac, zoux dorngc Ging-Sou, zoux dorngc Tin-Hungh nyei mienh. Dorngc nor mbuo hnangv nor zoux, mbuo gem jienv mbuo bingx jienv fai oc, weic zuqc maiv dauh hiuv duqv nor. Yiem mbuo biauv mbuo zoux dorngc fai yiem haaix norm dorngx dongh mienh mv buatc nyei mbuo zoux dorngc, mbuo nor zoux mbuo bingx jienv daaih mienh mv hiuv duqv daaih mbuo, Tin-Hungh hiuv oc. Mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv mbueiz Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo bingx jienv zoux maaih hnoi Tin-Hungh oix heuc cuotv daaih mbui nyei. Mbuo bingx jienv fai oc, mbuo mv nyiemc zuiz dorngc nyei jauv, mbuo haiz mbuo nyei sin nqaai jienv njiec, mbuo nyei lingh wuonh nqaai jienv mingh. Naaiv hnangv nor oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, yie sienx gorngv mbuo zien sienx Yesu mienh, mbuo duqv jiex, mbuo hiuv duqv nyei, zuov taux mbuo daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo nyei maengc aengx nyiemz fingx jiez daaih. Mbuo mv zuqc cai oc taux bingx zuiz nyei jaax-zinh, mv maaih dauh zuqc cai taux. Maaih camv gorngv ninh mbuo heuc guilt nor, janx nyei waac, Meiv Guoqv waac heuc guilt, fai guilty conscience. Mbuo haiz dorh mbuo nyei hnyouv guaix mbuo ganh, guaax mbuo ganh nyei hnyouv nyungc naaic gauh kouv jiex dongh mbuo maaih baengc nyei. Mbuo taux hnangv nor, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor ziex nyungc nyei, mv zuqc cai taux bingx jienv zuiz nyei jaax-zinh caux nyiemc zuiz nyei jaax-zinh. Zorqv mbuo nyiemc liuz mbuo haiz hnyouv sung nzengc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, weic ih hnoi mbuo buatc cing nyei oc, yiem Ndaawitv nyei maengc ninh gorngv jienv oc, nyiemc zuiz maiv orn-lorqc. Ninh mv nyiemc zuiz ziangh hoc ninh ndongc haaix kouv haih daic nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei buoz ngatv jienv ninh, weic zuqc ninh nyei sin hei jienv njiec. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo dorngc Tin-Hungh, dorngc cing-nzengc Tin-Hungh oc. Hnangv nor bun mbuo nyei zuiz mv duqv ndaauv, mbuo zuqc nyiemc jienv nyei. Mv dungx bun mbuo nyei hnyouv ngaengc gorx liuz mbuo za'naaic dorngc, mv baac mbuo haiz mbuo nyei janx nyei waac gorngv hnyouv ngaengc gorx liuz mbuo dorngc Tin-Hungh, mv baac mbuo zungv haiz gorngv hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz nyei. Yie sienx gorngv mbuo duqv jiex nyei oc. Mbuo haiz ngaengc gorx, mbuo ngaengc gorx liuz mbuo za'naaic, janx nyei waac gorngv mbuo nyei hnyouv naaic ngaengc gorx hnangv mbuo buatc Faalo Hungh nor, buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic mbuo zungv mv yienc. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo buatc taux sortv yiem mbuo deic-bung cuotv nyei sic mv yienc mbuo nyei maengc nor, mv hiuv duqv maaih haaix nyungc aqv. Oix zuqc ndongc haaix kouv se daaih haih Meiv Guoqv deic-bung mienh se daaih haih yienc mbuo nyei maengc, se haih zieqv duqv Tin-Hungh, se daaih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo mangc oc, mv gunv ndongc haaix waaic baac mbuo buatc ninh mbuo zunc nyei jauv naaic waaic gorx nduqc nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo haih tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mv dungx bun mbuo zic duqv mbuo duqv nyei. Naaiv yie mbuo daux gaux camv nyei, yietc zungv dongh jiu-baang mienh gox daux gaux naaic camv nyei, nzengc-nzengc mouz laanh mienh hnangv nor, Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie mbuo, mv dungx bun yie mbuo zic duqv yie mbuo duqv nyei. Mbuo nyei deic-bung gengh leih Tin-Hungh go, gengh zoux waaic dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh zorqv bun mbuo zic duqv mbuo duqv nor, mbuo gengh diev mv duqv mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo oix mangc gaax I^saa^laa^en deic-bung hnangv haaix nor mbuo hiuv aqv. I^saa^laa^en deic-bung buangh zuqc kouv naanc nyei jauv mbuo buatc oc, ninh mbuo hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh liuz, corc mbuo doqc loz-ngaengc waac naaic horpc zuqc njaaux taux mbuo yiem naaiv siang-ngaengc waac mienh hiuv duqv aqv. Mbuo mouz laanh mienh dorngc Tin-Hungh, mouz laanh mienh mbuo haih nyiemc mbuo zoux dorngc nyei. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo zoux dorngc nyei, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Ging-Sou ninh gorngv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz mienh mbuo maaih orn-lorqc. Mv gunv ga'nyiec mienh hnangv nor baac, maaih orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv maiv maaih sic. Maaih orn-lorqc naaic maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc yiem sic nyei mbu'ndongx. Lungh ndiev maaih wuon-baengc orqc, mv baac meih maaih wuon, meih maaih orn-lorqc. Mv gunv gorngv meih mienh maaih haaix nyungc wuon-baengc mv baac, fai meih maaih wuon-baengc fai, meih maaih orn-lorqc weic zuqc meih maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv meih yiem meih nyei sic. Mv zeiz gorngv meih mv maaih baengc, mv zeiz gorngv meih mv zuqc buangh zuqc sic. Lungh ndiev ziex nyungc lunh orqc, mv baac meih haih sienx wuonv nyei weic zuqc meih maaih Yesu zoux Ziouv. Hnangv Bide nor, mbuo buatc naaiv hnangv nor, Bide orqc, Yesu yangh jienv wuom daaih, Bide ninh oix cuotv nzangv, ninh zuqc sienx orqc. Ninh zuqc sienx Yesu gorngv nyei waac. Ninh cuotv nzangv nyei ziangh hoc orqc, ninh naaic yiem wuov koiv nyei mienh, yietc seix yiem wuov koiv lorz mbiauz nyei mienh. Ninh hiuv duqv wuom nyei jauv, hiuv duqv koiv nyei jauv, hiuv duqv wuom naaic maiv maaih dauh yangh. Mv baac ninh sienx Yesu gorngv nyei waac, ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih nor, bun yie mingh meih naaic. Yesu gorngv, Daaih maah! Ninh cuotv nzangv. Cuotv nzangv ziangh hoc ninh yangh jienv wuom mingh. Mv baac ninh yietv mangc cuotv ga'hlen. Ging-Sou ninh gorngv ninh mangc cuotv ga'hlen, buatc domh wuom-laangc, buatc domh ziex nyungc nziaaux yiem ga'hlen, haeqv ninh gamh nziex ziouc ndortv njiec. Ninh gorngv, Ziouv aac, njoux yie. Tin-Hungh njoux ninh. Bun cing mbuo mangc orqc, se gorngv ninh cuotv nzangv nyei ziangh hoc ninh mangc dingc Yesu nor, ninh mv ndortv. Mv baac ninh yietv mangc ninh sic orqc, mv gunv gorngv sic ndongc haaix hlo, mv baac ninh yietv mangc sic ninh ziouc ndortv jienv mingh. Ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo yaac hnangv nor. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih baac, mv gunv lungh ndiev haaix nyungc yienc naaic baac, se gorngv mbuo mangc dingc Yesu nor, mbuo mv zuqc gamh nziex. Wuom-laangc yiem i maengx ga'hlen naaic ndongc haaix hlo, mbuo mv zuqc gamh nziex orqc, weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei. Mv baac se gorngv mbuo mangc mbuo nyei sic nor, haaix zanc mbuo huin nqaang daaih mingh mangc mbuo nyei sic, mbuo buatc sic yiem mbuo ga'hlen gengh hlo gorx, mbuo mv mangc dingc Ziouv, mbuo ziouc ndortv jienv njiec, ndortv jienv njiec wuom, mbuo nyei maengc ndortv jienv njiec. Yiem naaiv weic zuqc ziex nyungc, yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc wuom-laangc daaih bun mbuo haih ndortv njiec daaih, yiemx mbuo, mietc mbuo, bun mbuo haih ndortv njiec wuom daic orqc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc mangc dingc Yesu, liuz bun mbuo nyei zuiz naaic nangv nyei yiem caux Tin-Hungh naaic, bun mbuo jiu tong naaic. Mouz laanh mienh, se gorngv mbuo haaix zanc mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo hnamv dorngc mbuo zuqc nyiemc, mbuo zoux dorngc mbuo zuqc nyiemc, mangc dorngc mbuo zuqc nyiemc, mingh dorngc mbuo zuqc nyiemc, caux dorngc mbuo zuqc nyiemc. Mv gunv haaix nyungc baac mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh horpc nyei. Mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Tin-Hungh daaih fai haaix zanc mbuo nzuonx seix, haaix zanc mbuo nzuonx seix, haaix zanc Tin-Hungh daaih, mbuo a'hneiv duqv buangh, orn-lorqc nyei duqv buangh Tin-Hungh. Naaiv mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic yiem ih gitv lungh ndiev naaic hnangv nor orqc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Meih nyei en bun taux yie mbuo, yie mbuo gengh mv zic duqv duqv nyei, yie mbuo yaac duqv. Yie mbuo yaac laengz zingh meih gengh korv-lienh gorx yie mbuo mv fungc aqv, Zaangc Diex. Yie mbuo horpc zuqc duqv, horpc zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac yie mv zuqc, weic zuqc Yesu zoux nyei gong, weic zuqc yie sienx kaux Yesu Giduc. Ging-Sou mengh nyei, yie mbuo sienx kaux meih gorngv nyei waac, meih laengz nyei waac, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc maaih qangx yie mbuo buangh fih hnangv nyei, weic zuqc wuom-laangc naaiv jiex mingh jiex daaih zuqc taux mouz laanh mienh. Mv baac se gorngv yie mbuo mangc dingc Yesu Giduc, Zaangc Diex, mv gunv wuom-laangc ndongc haaix seix, mv gunv maaih haaix nyungc sic ndongc haaix nyauv, maaih haaix nyungc sic ndongc haaix camv, maaih haaix nyungc wuon-baengc ndongc haaix hlo yiem yie mbuo deic-bung, Zaangc Diex, yie mbuo mangc dingc Ziouv, yie mbuo gamh nziex Ziouv gauh camv jiex yie mbuo gamh nziex baengc nyei jauv, weic zuqc yie mbuo taaih Ziouv nyei waac. Yie mbuo sienx dingc Ziouv meih goux jienv yie mbuo, meih beu jienv yie mbuo. Se gorngv yie mbuo gengh buangh zuqc sic, Zaangc Diex, yie mbuo sienx gorngv meih yaac nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic yiem naaiv seix zaangc. Weic naaiv, Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo ziangh fai yie mbuo daic, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv gunv yie mbuo nyanc fai yie mbuo hopv, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei oix zuqc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Maaih leiz gorngv ziangh weic Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mv maaih haaix nyungc wuonv. Nduqc nyungc wuonv se Ziouv wuonv hnangv. Meih nyei waac kaux duqv wuonv hnangv, Zaangc Diex. Mv gunv gorn-ndoqv zuqc baaic waaic yiem naaiv lungh ndiev, deic-bung nyei gorn-ndoqv mv wuonv, mv baac yie mbuo haih kaux dingc Yesu Giduc benx wuonv nyei gorn-ndoqv. Maaih deix mienh nyei hmuangv doic mv wuonv, mv baac dongh sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo haih kaux wuonv Yesu Giduc zoux ninh mbuo wuonv nyei gorn-ndoqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, bun Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor. Bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, yungz yie mbuo nyei hnyouv, yungz yie mbuo nyei sin, Zaangc Diex. Yaac jangx taux maaih ziex dauh mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kuonx naanc, ziex nyungc kouv naanc yiem mv caamx, buangh zuqc ziex nyungc weic zuqc wuon-baengc mv maaih haaix dauh haih mingh mangc ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo ndoqc, ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv. Mv baac se gorngv ninh mbuo haih mangc duqv dingc, ninh mbuo mangc dingc Yesu Giduc, Ziouv yietc liuz caux ninh mbuo yiem, zanc-zanc caux ninh mbuo yiem, Ziouv yietc dangh mv leih nqoi ninh mbuo. Hmuangv doic zungv haih leih nqoi doic, mv baac Ziouv yietc liuz mv leih nqoi yie mbuo, weic zuqc Singx Lingh zanc-zanc caux sienx Ziouv nyei mienh yiem, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh, yie mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, bun ninh mbuo koi nqoi ninh mbuo m'zing mangc dingc Yesu. Mv dungx mangc ninh mbuo buangh nyei sic, mv dungx mangc ninh mbuo oix zuqc buangh nyei sic, fai ninh mbuo aav lamh buangh nyei sic, mv baac mangc dingc Yesu Giduc zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, bun yie mbuo maaih daamv yiem Yesu Giduc, bun yie mbuo bungx hnyouv yiem Yesu Giduc, yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, yie sienx gorngv maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo haiz ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv ninh mbuo haiz ziex nyungc bun ninh mbuo hnyouv haih faanh fei lunc fai, mv baac yie hiuv duqv dingc gorngv se gorngv ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo hnyouv gengh haih zunv dingc ninh mbuo hnyouv daaih gan longx Ziouv nyei, Zaangc Diex. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz zingh Ziouv waac orn yie mbuo hnyouv, laengz zingh yie mbuo duqv gapv zunv daaih buoqc zaangc Ziouv, laengz zingh yie mbuo haih muangx Ziouv nyei waac, haih longc yie mbuo nzuih ceng Ziouv, mv baac bun yie mbuo nzuonx mingh hnoi-hnoi zanc-zanc yiem yie mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, yiem yie mbuo maengc zanc-zanc caux Ziouv jiu tong, zanc-zanc caux Ziouv gorngv waac yiem daux gaux, zanc-zanc muangx Ziouv caux yie mbuo gorngv waac yiem Ziouv nyei Ging-Sou, zanc-zanc longc yie mbuo maengc buoqc zaangc Ziouv, zanc-zanc longc yie mbuo maengc fu-sux Ziouv. Zaangc Diex, dongh yie mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, maaih zengc nyei qangx, maaih zengc nyei qiex, bun yie mbuo longc daaih maaih jaax-zinh, maaih lamh longc nyei, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo buangh Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo haih mangc nzuonx daaih gorngv dongh yie mbuo maaih zengc nyei qangx naaic, yie mbuo longc weic Ziouv, dongh maaih lamh longc jiex, dongh mv ndortv nyei. Lungh ndiev yie mbuo maaih deix diuh maengc maiv lauh oix jiex. Nyungc-nyungc zoux nyei haih jiex nzengc. Nduqc nyungc mv jiex se zoux weic Ziouv. Zoux weic Ziouv, ziangh weic Ziouv se yietc liuz maiv ndortv. Weic naaic bun yie mbuo haih ginv duqv zuqc ziangh hoc longc weic Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv jiu-baang mienh. Maaih ziex nyungc wuon-baengc mv baac, Zaangc Diex, yie mbuo sienx gorngv Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Bun Ziouv, yie mbuo bun yie mbuo Ziouv longc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic sinx yie mbuo nyei sienx fim. Yie mbuo ziangh fai daic se weic Ziouv. Haih mingh haih daaih se weic Ziouv nyei en nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv maaih yie mbuo ganh nyei banh zeic, mv haih tengx yie mbuo ganh, cuotv liuz Ziouv tengx. Yietc diemv qiex Ziouv mv bun yie mbuo tauv, yie mbuo duqv nzuonx seix mi'aqv. Bun yie mbuo hiuv duqv naaic, bun yie mbuo bangc kaux Ziouv hnangv yie mbuo zanc-zanc bangc Ziouv tauv qiex nor, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.